Au sommaire de Saki News, démission de Paul Bérenger du MMM, ogmantasion pri lesans ek posib ogmantasion pri dipin ankor enn fwa. Pou dizer sa bann news ek sa bann ogmantasion, bizin enn bon zafer. Atann. Ala li la, talbina de Eagle Brand. Sa li top pou enn bon dizestion. Ale, jingle! Laktialite ki dominn laktialite, se demision de Paul Bérenger du MMM apre 56 an. Bann partizan MMM pe prepar zot pou enn liver bien difisil, parski enn MMM san Paul, li koumadir enn liver san polo. Paul Bérenger touzour. Aster ki li nepli dan MMM, bann-la pe dir ki li pou kre enn nouvo parti. Non la pa ankor trouve, me sinbol parti la inn fini trouve. Vi ki Paul abitie fer on-off souvan, li lozik ki sinbol nouvo parti la pou enn take. E sa ki pli top ankor, se ki kapav fer lalians ek parti Globe. Ot aktialite inportan, se ogmantasion pri lesans. Boukou dimoun pe dir ki roul enn loto pou kout tro ser. Dayer, enn revander otomobil pe propoz enn nouvo mark loto, pli ekonomik, le Nissan March. Sport. Le chairman du Trust Fund for Excellence in Sports, connu comme TFES, a été révoqué. Bann-la inn dir li zantiman, bez TFES, ale! Sekirite routier. Apre introdiksion permi a pwin, minister pe pran enn lot mezir for pou diminie bann aksidan lor larout. Bann sofer pwa lour pou bizin fer rezim. E finalman, bann boulanze pe dir ki pri dipin bizin ogmante ankor, parski diesel inn reogmante. Bann boulanze pe dir ki zot pa anvi travay pou dipin diber, me zot anvi travay pou dipin kari. Vwala, sete tou pou Saki News, news ki ena plin zepis, prezante par Eagle Brand.